Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫипе Александр Цветковпа тӗл пулчӗ. Вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗсене ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Суйлав кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче иртет. Унсӑр пуҫне республикӑри 12 районта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче вырӑнсем пушаннӑ. Ҫав кунах вӗсене йышӑнакан депутатсене те палӑртӗҫ. Республикӑра пӗтӗмпе 1170 участокра суйлав комиссийӗ ӗҫлет. Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ парти списокӗпе тата пӗрмандантлӑ 11 хулапа 11 ял округӗпе иртӗ. Районсене пайламасӑр пӗр округа кӗртме тӑрӑшрӑмӑр, терӗ Александр Цветков. Апла пулин те Шупашкар районӗнче калӑпӑр икӗ округ пулать. Пӗчӗк муниципалитетсене вара пӗрлештерсе пӗр округа кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра комисси пайташӗсем вӗрентӳ семинарӗсенче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суйлав мӗнле иртесси комисси яваплӑха туйса ӗҫленинчен чылай килнине палӑртрӗ. Ку ӗҫре саккуна мала хумалла терӗ вӑл.